Sepi amat ini ya. Buset, cuma dewekan doang nih. Cepat kagak ada. Main HP, baterainya meledung. Bingung gua begini dah. Ngomong-ngomong, kabar si Paul gimana ya? Habis putusin ceweknya. Di rumah bayi dia ngerem. Gua takut dia gantung diri. Token listrik siapa ya bunyi baik? Orang bayar listrik kali ini orang. Makainya doang. Woi, mana lu? Ada apa sih? Sini lu. Lu ada apaan sih manggil-manggil dulu? Malam-malam jangan berisik apa? Nyelonong bae lu kayak kedebong kanyun. Ah, bisa bae lu kutang banci. Lu ada apa sih manggil-manggil mulu? Ih, udah malam. Jangan bikin gaduh dunia apa, di kosan gua lagi ada temen berisik. Malah gua migrain. Ada apa sih lu? Ngomong mulu ke tukang perabotan. Parah juga. Ah, bisa bae gerobak tahu bulet. Daki ketek. Buset. Sana pergi lah. Ntar gua liat muka lo. Siapa lu? Puyeng gua. Ente mau kemana, CS? Buset, rapi amat. Mau kemana kali? Orang pakai dasi biar rapian dikit. Jailah, lagu-laguan bae lu. Lah, bocah sakit kali ya. Udah tahu gue pakai sendal begini. Dikata rapi apanya, Pak? Yang rapi, Pak, apanya? Habis lu mau kemana? Jangan bikin gaduh dunia, Pak. Ah, udah malam. Biasa, baik. Gue kan ganteng begini pengen sama cewek. Gue punya cewek, emang lu jomblo. Ya, gaya-gayaan baik. Kayak bumbu kacang lu. Buset, muka gue ganteng begini kayak bumbu kacang. Ya ilah, buat komedi ngomong mulu. Buset, harus lah gue pengen sama cewek gue. Buset, bocah sombongnya. Udah lu, cewek lu urusin lu. Parah amat ente. Buset. Dunia emang udah kebalik. Parah udah masyarakat Indonesia, udah nggak beres semua. Alhamdulillah nyampe juga di Tangerang. Oh iya, gue kangen banget ini sama kawan lama gue. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam saudara, aya naon? Di mana kawan? Eta di dia, di pos ngopi kuy. Oh, ini gue baru sampai Tangerang. Terus gue harus bilang wow gitu. Gue sekarang di kosan si Abai. Udah cepet kemari buruan. Ke belakang. Iya. Yang di gubuk. Iya. Yaudah. Gue jalan. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Paul kemana ya? Katanya di pos ini. Buka telepon lah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu di mana, Ul? Ini gua di pos. Pos mana lu? Salah kali. Oh, pos yang deket kos-kosan itu. Lah iya, Madi. Berarti gua salah dong. Ah, lu kayak bocah baru aja. Udah buru. Yaudah gua ke situ dah. Akan datang bila cinta itu segera pergi. Bersiaplah kita untuk menerima kenyataan. Halo bre. Hah? Yang datang troli semen. Hai. Sini lu duduk. Bre, gimana kabar lu bre? Alhamdulillah bre, kabar mah baik. Cuman ada sedikit ganjalan aja nih yang bikin agak mempatahkan hati. Ya biasalah masalah cewek gue mah. Emang gimana ceritanya bisa begitu? Ceritanya panjang lah bre, masalahnya. Ya dibilang masalah kecil sih nggak terlalu kecil ya, dibilang gede juga nggak terlalu gede gitu. Cuman ini benar-benar yang membuat gue fatal lah, patah ibaratnya. Sampai gue nggak bisa move on dari dia. Set, ngomong-ngomong ini sepatu baru banget Ces, berkilat bener. Toko mana ini yang ente bobol? Itu sembarangan banget. Sepatu boleh ngebobol. Lu dari dulu nggak ada berubahnya banget dah. Dah berubah kenapa Ces? Masih bisa banget ngecengin gua. Nah, emang kita mah begini. Orangnya tahu. Oke lah kalau gitu. Woi bre, lu nggak kangen sama gua? Jauh-jauh ini gua. Dari mana? Zimbabwe. Zimbabwe mah deket. Lagi. Deket dari mana? Yalah, gua udah berapa kali keluar negeri lah. Keluar negeri mana lu? Negeri ayam. Buset. Tumben amat ini bre. Ente main kesini, ada angin apa emangnya? Gua dapet kenalan cewek orang sini. Wah, yang bener lah. Makanya gua kemari, sekali gitu mama lu udah lama banget ya kan? Iya sih, lu udah berapa ya? Hampir kurang lebih 200 abad lah lu belum kemari-mari. Iya. Dua abad dong berarti. Iya. Lu kan kecilnya kan dalam botol. Kayak tuyul gua. Masuk. Gua serius bre, lu mau bercanda mulu. Ya udah, kalau emang lu benar serius nih ya, gua tanya nih sekarang nama si cewek itu. Siapa namanya? Namanya Fitri. Fitri di sini banyak. Fitri mana nih? Ya, intinya mah gua kenal dia namanya Fitri aja. Nama panjangnya? Nama panjang gua nggak tahu. Udah kalau begitu. Lu mah enak, nggak kayak gua nih. Set, baru diputusin, ditinggal pergi, nggak tahu karena ada orang ketiga atau bukan. Yang jelas dia ninggalin gua tanpa sebab. Kalau lu pengen tahu. Set, gua jauh-jauh. Kemarin cuma dengerin lu curhat doang. Ya emang apa sih? Lu gimana ceritanya tampang keren bisa diputusin sama cewek? Ya kita kan nggak tahu ya namanya wanita ya. Dia memilih-memilih. Sebenarnya wanita itu nggak bisa memilih laki-laki, tetapi laki-laki lah yang bisa memilih wanita itu. Nah itu kan lu tahu. Ya, lu mah diputusin cewek seneng banget, Orang-orang udah putusin cewek sedih. Nah itulah pentingnya ada sahabat datang. Ketika ada sahabat datang, gua akan bisa melepas kegalauan gua. Tapi ketika sahabat gua pergi atau gua sendiri, itu pasti akan balik lagi sama diri gua. Gua sih yakin setelah gua putus sama dia, gua bakalan lebih dapet dan dia akan nyesal nantinya. Lu percaya nggak dia nanti akan nyesel pas ngeliat gua jadi udah sukses? Gua percaya sama lu. Iya, makanya nih gua mesti mulai sekarang. Gua mau kerja keras, gua mau mencari pekerjaan yang tetap, gaji yang oke, dan punya kendaraan. Dan itu apaan gitu? Lu mau tahu nggak? Apaan gitu? Delman. Buset, gua kirain mobil. Lah emang lu kata apa? Lah kata gua mobil begini mah. Lah emang kagak bisa delman begini? Begini. Oh ya udah, berarti gua salah. Iya, gua mau serius. Masih bercanda bae panggil kuburan. Ya jelek banget. Iya. Bambu tipis lagi. Parah. Aduh, parah. Udah sekarang gini aja dah. Apa? Daripada lu ya kan diputusin cewek ya kan. Gua tahu lu seneng di luar doang. Iya. Di hati lu mah sakit kan. Ya udahlah, udah malam juga, gua belum istirahat juga ini. Oke, yuk, sampai ketemu besok ya. Oke.